Quiero enviar un saludo muy especial a todas las personas que están conectadas a través de las redes sociales del Ministerio de Cultura y que se suman hoy a la celebración del Día del Idioma y del Bibliotecario. En esta ocasión quisimos hacer un homenaje a Manuel Zapata Olivella como parte de las actividades del año 2020 declarado por el Ministerio como el año de su centenario, que busca exaltar el legado de este prolífico y polifacético autor. Para ello invitamos a varios personajes de la cultura a que realicen una lectura en voz alta de fragmentos de sus obras. Hoy comenzaremos con Un acordeón tras la reja. Corrían a lo largo de la canoa desnudos, brillante el sol sobre sus espaldas mojadas. En la proa se tapaban las narices y de un brinco de rana se zambullían en el río. A esa hora el maestro esperaría impaciente en la puerta de la escuela, las bancas vacías y el tablero con los números de la clase anterior. Eso sucedía siempre en verano, cuando la corriente del río, adelgazada, dejaba de arrastrar ranchos, árboles y cadáveres de animales. Por eso no creyeron al pequeño cuando salió del agua, ansioso, los ojos enrojecidos. Ahí baja un ahogado. Luego, más allá, en el embarcadero, los bogas pincharon el cadáver con sus palancas. Boca abajo, contaron cuatro orificios de bala en su espalda. Igual al que pesqué con mi atarraya la semana pasada. Jesús, mal lo están pasando los pueblos de arriba con la peste de la policía militar. Los niños se alegraron. Con aquel muerto habría suficiente rebujina para no ir a la escuela en todo el día. Pero amedrentados no volvieron a arrojarse al agua. Es distinto mirar la noche desde el fondo de un calabozo. Veo la luna partida en cuatro pedazos por los barrotes en cruz. Si pudiera jugarme los barrotes, son de hierro. El forjador Augusto no pensó que un día también lo encarcelarían a él. Reconoces las voces de la señora Angustia y su hermana Manuela. Rezan en voz alta al justo juez. Van solas a misa de cuatro desde que violaron a su sobrina. Creo que fue el cura el que más se sulfuró, pero no dijo nada en el púlpito. Los policías la encontraron embarazada. Tampoco se negó a que lo sacaran de la iglesia. El sacristán se refugió en ella después de escupir la cara del cabo. Ahora ya no hay quien toque maitines. Las cuatro paredes te aprietan como tablas de un cajón de muerto y te asustas de pensar en estas vainas. Rueda. Ese es el apellido de la madre. El barco de pasajeros atracó en el muelle y se estuvo allí cuatro noches mientras arreglaban el eje de las paletas. El práctico no vio el árbol que flotaba en el río y se rompieron al enredarse con las ramas. El capitán Araujo tenía cuatro noches de borracheras sin salir del camarote. Tocaba el acordeón y la mulata, atraída por las notas o por el uniforme, se dejó arrastrar al barco. Lo cierto fue que el hijo nació con los ojos rayados. Pacho Rueda, más claro que cualquiera de los muchachos que se bañaban en el río. Decían que había heredado del capitán la música y la pasión vagabunda. Hoy toca en las fiestas de Barranco de Loba, mañana amanece en Mompox, río arriba en el Guamal, corriente abajo hasta Tamalameque o Barranquilla. Camina más que sus sones repetidos por los músicos a todo lo largo del Magdalena. Dice Pacho Rueda en su acordeón. Relatos de sus andanzas. Filósofo de una vida larga que se asoma en los patios ajenos, sin más escuela que el oído atento a las palabras de los bogas. En las plazas abre su acordeón, impasible, ríe del ochentón comprador de quinceañeras para rejuvenecerse. La historia del cura que robó la custodia en su parroquia, el canto a la muchacha que le mostró la sombra apretada entre sus muslos. Me duele la cabeza. Hendida de parte a parte, el culatazo te dejó sin sentido, la humedad sobre tus hombros, como si te hubieran arrojado anilina en carnaval. ¿Sangre? Mis pies en el cepo y libres las manos, por orden del cabo sus intenciones tiene al dejarme el acordeón. Jamás tocaré para él, prefiero pudrirme aquí, ni si mandara a sus policías a cortarme las manos, golpean la pared. ¿Quién es? Se esconde en la oscuridad para traerte un poco de agua a tu mujer otra vez, los golpes, seguramente tus hijos, el rebuzno de un burro callejero que me trae serenata, tengo ganas de responderle con mi acordeón, me sacaron de la cama sin darme tiempo a ponerme la camisa, que te traigas el acordeón, mandó mi cabo,
que se ha creído ese pendejo? ¿Nunca tuviste padre, tu mujer te puso el sombrero a la salida porque la noche está fría? Ella se adivinó, sin el sombrero de paja, el culatazo en la cabeza te mata, custodiado de policías como un criminal. En este mismo cepo torturaron hasta la muerte al tesorero porque no quiso entregarles las llaves, su cadáver agua abajo. Recuerdo los gallinazos bebiéndole la sangre. Está aclarando, qué carajo, te acostumbras al calabozo como cualquier pendejo. Las patadas del burro en la pared, tu mujer debe estar rogando al cabo que no te mate, mejor morir y no tocarle, para que baile con mi ahijada después que la ha violado. Si mi difunto compadre la viera, todavía no ha cumplido los 14 años, la tierra que lo sepulta se pondría roja, huele a cangrejo podrido, otros ni siquiera se bajaron el pantalón, siento que se me revienta la vejiga, pero no orines, dirán que fue de pura cobardía. Llegaron. El cabo comandaba a los 12 policías que iban de casa en casa preguntando dónde había rojos y muchachas vírgenes. Al presidente del Consejo Municipal lo llevaron amarrado a la plaza. Lo castraron entre cuatro. La mancha roja en la bragueta y los ojos en blanco. Rengueaba como los toros bravos en la plaza cuando los manteros les quiebran los testes. Lo dejaron vivo. Deseaban que viera cómo a sus nietas les alzaban las polleras para sembrarles hijos azules. Los hombres del pueblo, metidos bajo las faldas de sus mujeres, esperando que fueran por ellos o por ellas. El cabo le dijo: te he mandado a buscar para que me toques esta noche que quiero emparrandarme. Tienes fama de ser el mejor acordeonero a todo lo largo del río. Uno para el otro, porque después de mí tú eres el hombre de quien más se habla por estas tierras. La carcajada que remedaba la matraca de su ametralladora cuando fusilaba hombres a mansalva. Se le engarrafaron los dedos desde aquel instante. Él no tocaría para halagar a ningún asesino, y menos para este. Se quedó allí con los brazos cruzados sobre su acordeón, el ala del sombrero inclinada sobre su frente. Los policías miraban al cabo. Abrazaban a las muchachas reclutadas en el pueblo dispuestos a brincar al son del merengue. El acordeón permanecía silencioso, indiferente. Se le había atragantado un bostezo. O tocas para mí, o nunca más lo harán tus manos para otro. El vestido roto de la ahijada y los labios amoratados por los besos salvajes del cabo la emborrachó con aguardiente. Mire, padrino, es mejor que toque, ya son muchos los que han echado al río. Hizo un movimiento. El cabo volvía ya a meter su pistola en la funda, pero él solo bajó el ala del sombrero para no verle la cara a la ahijada. No supo nada más. El culatazo en la cabeza y al despertarse, se encontró con los pies metidos en el cepo. Has tenido miedo a este calabozo desde niño. Ahora estás aquí, la cárcel, en la única casa de calicanto del pueblo, los barrotes en cruz. Siempre me persignaba frente a esta ventana cuando venía de la escuela. La luna se ha ocultado y amanecerá pronto. Tengo más de 6 horas aquí, la vejiga inflada más, me duelen los tobillos como si sostuvieran el cepo de Guayacán en el aire. Me estiro sobre el piso frío y pongo el acordeón de almohada. Rezonga. No sabe que al amanecer te cortarán las manos y otros dedos le manosearán el teclado. Ni siquiera serán tus hijos. Por entre estos barrotes, los presos sacaban las manos mendigando tabaco. ¿Te acuerdas que el viejo Augusto martillaba en el yunque el hierro mientras tú dabas vuelta a la manigueta de la fragua? Cosas que tiene la vida. Si el cabo me diera tiempo, podría hacer una canción con este tema. Debía esculpirle el rostro como el sacristán. Su novia estaba embarazada. Tuvieron que matarla para abrirle las piernas. El muchacho asomaba la manita empuñada por la barriga abierta en el yagatán. La enterraron sin cura. No quiso verla. Por eso creo que era su hijo.
Cantan otra vez los gallos. Mi acordeón siempre se les adelantaba. Esas eran parrandas. Es difícil orinar boca arriba. Prefería andurrear en burro y no seguir la ruta del río. La madre siempre habló mal de los barcos. El recuerdo de aquellas cuatro noches en el camarote del capitán Araújo. Le rogó que se la llevara. Tenía vergüenza de cruzar el tablón y enfrentarse a las pullas de los bogas. Él ignoraba por qué prefería su burro para trotar por los caminos polvorientos. El capitán la dejó. Otra mujer lo esperaría en el siguiente puerto. Las aletas del barco, remendadas, empujaron la proa corriente arriba. Ella lloraba, se tapaba la cara con el pañuelo y la tripulación creía que era de vergüenza. Las piernas cruzadas sobre el cuello del pollino. Entonces, el acordeón hacía más corto el camino. El animal, con las orejas despabiladas, urgía el trote como si oyera el relincho de una yegua en la distancia. Tengo ganas de abrir el acordeón. Mis dedos se mueven perezosamente sobre las teclas como si aprendieran a conocer las notas. Quejas sueltas, el miedo. Si las oye el cabo se vendrá en no, será para ordenarte que lo complazca. Los bajos suenan quejumbrosos. Esos dedos ajenos desean comprometerte. El calabozo resuena. Tiemblan los muros y los cimientos de piedra. El cabo tendrá que oírme donde quiera que esté. O tocas para mí, o nunca más lo harán tus manos para otro. Mis dedos se quedan tiesos. Comprendo por qué ordenó que me encerraran con mi acordeón. Él sabe que no resistirás la tentación de pulsarlo al sentirte solo en el calabozo. Él mismo vendrá con el machete. Me cortará las muñecas como trozos de leña. Sobre el cepo suenan los bajos y las notas agudas. Alegría de carnaval. Y es tu música, la reconozco. Nadie más puede rebrujar esta loca risotada del merengue. Hasta te dan ganas de bailar. Cierra los ojos, libre. El son endemoniado me zarandea como cuando toco para una muchacha, sin grilletes y sin cepa. Ni pienso en el cabo, ni en policías. Soy algo más que un preso. Yo y mi acordeón, más fuertes que sus amenazas. Si el pueblo cantara, no habría tenienticos ni policías que pudieran silenciarnos. El pueblecito se despierta. Ese acordeón. Encalabozado a la medianoche, y es ahora cuando se enteran. La música sale de la ventana por donde otras veces se oyó el llanto de los flagelados. Las mujeres que regresan del río se detienen para oírlo. Pasan frente al hueco enrejado sin que nadie les pida una totumada de agua. Las notas, más que los comentarios, expanden la noticia. ¡Está preso! El rumor camina. Se adelanta a los bogas cuando se acercan al embarcadero. El café se toma amargo. El mercado ahoga su natural algarabía para escucharlo. Nunca antes les pareció tan sonoro y tan alegre ese acordeón. No permitiremos que el cabo le corte las manos. Las mujeres azuzan a los hombres. El pueblo no puede quedarse sin su músico. Los policías armados. Los grupos de campesinos en todas las esquinas cuando antes la presencia de los fusiles los disolvía. Las miradas rabiosas. Uno de los gendarmes despertó al cabo. Ha vuelto a tocar. La música se mete en las cocinas y saca de ellas a las mujeres con estacas de leña. Bajo la estera y la almohada redescubren escopetas y machetes. El maestro no abre la escuela y los niños en la plaza comienzan a arrojar piedras contra las puertas de la cárcel. El cabo se despierta con la música. Yo voy a enseñarle a tocar el acordeón. En la calle, camino de la casa de Calicanto, le sale al encuentro el hijo del difunto alcalde. Fue el primer tiro de la mañana. De la mañana que se despertó cantando. Golpe de hacha. Aprieto los ojos para no ver. Los policías derriban la puerta. Mi última música, no sé cuándo la empecé ni por qué, pero sí terminará con los machetazos que cortarán tus manos. La puerta se derrumba, no tienes dedos. Aprieto los ojos.
la melodía mucho más bulliciosa y miro hacia adentro, dos, tres golpes, los grilletes saltan, abro los ojos, no, no te llevarán los demonios, te cargarán en hombros como santo en procesión. Mi música, no, sigo tocando el acordeón. En la barranca del río alcanzo a ver que la corriente arrastra unos cadáveres, el puñado de alas sobre los uniformes que tiñen las aguas de rojo.